Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum i Awang Riame, namai ’nduikeu hezie seruk sum mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Mizoram ge henai kum tingkum 2023 seat 40 gu State Assembly election bambe ge ze Mizoram government teikansamme Mizo National Front, MNF me bau duilak tibe ziegene Mizo National Front, MNF ge besuitewbepeu President zene Mizoram gu Chief Minister pung ze bambepeu Zoramthanga ne Mizoram gu Chief Minister tabam pung ze bambe gene sau lu ze tatbe runne mak ze Mizo National Front, MNF gu President tabam pungbe gene du sau ne lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mizoram government teikansamme MNF me bau ze Zoram People Movement, ZPM me ne duiwang dibe ziegene Pu Lalduhoma ne Mizoram gu Chief Minister pung dai gu zene pe gu Deputy Chief Minister ze Pu K Sapdanga ne pung gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, Longding District gene NSCN Angmaime bau ne kelo ge kelo chingme mina hangkat, zene kelo ge besuitewme kelo gu chief ze nîm tat lu ze ’mpat kai dai ra hangge kechâk rangkâng crore 1 ze lakh 65 kie de lei ze kacheu de lei. Zaine chige NSCN Angmaime bau ne kelo ge kechîngme mina hangkat zaine besuitewme kelo gu chief ze Arunachal Pradesh Longding District gene nîm tat ze Myanmar kedei ’mbia teitat ti lei ze kacheu de lei. Zai chige kelome dage samrau lu ze, zai chige Self Style Colonel Akam NSCN-AM ne sign tew gai lube ze kechâk rangkâng kiebe gu kelome dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige samrau gaibe ze kechâk rangkâng penai ze ’mpat kai ra hangge crore 1 kie, zene pe keu tingkeu chum chang di ze kechâk rangkâng pei makbe ziegene lakh 65 kie lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne anui Naga Tangkhul ’mpeumi mina hangchumme je beu ze lang zai gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Naga Tangkhulme mina hangchumme bau ze Imphal gene penui ram Ukhrul tebeitew tat kakdai kau de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime gu hepuime pebau Meira Paibime bau ne Sawangbung ge tettibe ’ntakmai tingmuî ’nchat deset aigumbe hige penui gu gari tew ’nsau de lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme Gypsy gari gene wang ze penui je hela teipat lu ze beu ze lang zai gai bei lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne anui Naga Tangkhulme mina hangchumme je ’mpat kai kakdaibe ze Tangkhul ’mpui je ’ngkime gu hênamkia sipai ’mpeu ne call tew lu ze penui ramme mei mak mei kacheube ze chi ’nchi chiak lu dezaine ’mpat kai lei ze kacheu de lei. Zaine Ukhrul penui sui hereu ze wangchang de lei, zaine policeme dage du ai kakleube patbe lam ge ze pau gai ma lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Tengnoupal District Leito kelo ge tettibe hemamai ge pelam chî makme hênamkia sipaime kena kakge gimi kahakabe gene chai dime mina hangkereu ze kechumme gu kechaipum ngaudaube ze ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime gu hênamkia sipai chai dime mina hangkereu ze kechumme gu kechaipum ze Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, State Capital Imphal reheuki ge pungwang chang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine ’nzenai ’nduikeu hezie mengeu dam mai ge du ’ngkime gu hênamkia sipai chai dime mina hangserukme gu kechaipum pungwang kakdai lei ze kacheu de lei. Zai chigene ’ngkime gu hênamkiangna sipai chai dime mina hangkereu ze sekui chang de lei. Zaine ’ngkime gu hênamkia sipai chai dime kibaume ramme ne penui rata ze Manipur gu state government je sa kansia de lei. Zai tettibe hemamai ge Manipur ge kakleube kakebuakbe kahechibe pedai ze ’ngkime gu hênamkia sipai mina hangkereu ze kechumme chai dai dibe lam ge Congressme ne ’nzenai dam mai ge Indiaram gu government je ’nggi kakdai de lei. Zai chige Congress ge besuitewbepeu General Secretary Jairam Ramesh ne chuna Manipur ge kakleube kakebuakbe pe keu tingkeu sena chang di ze Indiaram gu Prime Minister pe kuâ neu makbe lam ge sam neu kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Jairam Ramesh ne sa ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne rangbe za chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe ze tingtie gum ze desi yi dai dei lu ze pelung ge tatkeube kesang peling za ’nzua ma lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge mami piebe hengi lo 16 editions of the International Guwahati Film Festival ze namai ’nduikeu hezie seruk sum mai ge District Library Auditorium Guwahati ge bamchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai namai ’nduikeu hezie seruk sum mai gene bamchu ze wang dai rabe ’nduikeu hezie 10 hezie mengeu ne bam gu lei ze sa lei. Zaine chige mami piebe hengi hezie mengeu ne lo 16 editions of the International Guwahati Film Festival bambe ge ze movies mami kecham cham kedeirei countries 17, Hungary, Poland, Germany, France, Sri Lanka, Egypt, Portugal, Bangladesh zene Indiame gu pie gu lei ze Madhurima Barua, Secretary of the Guwahati Science Club ne sa lei. Zaine chige Bangladesh kedei gu Assistant High Commissioner Rahul Amin ne namai hegî nchat mengeu hige Film Festival ze letpatbe tâtew gu, zaine film piechu ra hangge letpatbe tâtew gai lube chângge railangbe ge Assamese filmmaker Mridul Gupta, Karbime kuâ ne film Mirbin kacheube zene pie rai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum Hornbill Festival kahengibe gene timtei kahelitbe Hornbill International Naga Wrestling Championship bambe ge ze anui Nagame makme non-Naga wrestler Kyrgyzstan peu pe tingkum 33 pe zi Kadir Kelsinbekov kacheubepeu ne duitat te lei ze kacheu lei. Zaine lok 16 editions of Hornbill International Naga Wrestling Championship ze Chichama Amphitheatre gene bam de lei ze kacheu de lei, tettibe hemamai ge. Zaine chige duitat tibepeu Kyrgyzstan kedei mpeu ze Kyrgyzstan kedei ge du belt wrestling ge lok 10 champion ku lei ze sa lei. Zaine Kyrgyzstan kedei mpeu ne final ge Chakhesang wrestler pe zi Huluidi Vadio ze kantabe gene duini de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum Hornbill International Naga Wrestling Championship kantabe ge Kyrgyzstan kedei mpeu ne dui lube chai sui ze hetu hi kechak rangkâng lak kat ze chang kai tei lu ze tat te lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe ge duiwangbe peu hangge chang riak teset, pakechumbe ge duiwangbe peu hangge chang hedai, zaine pamedaibe ge duiwangbe peu hangge chang kai pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine South India Tamil Nadu Chennai ge namai lut ge Cyclone Bijoy Natri wang ze tingrui nchi sang ze tingruibe gene hedui nai ze Karapakkam ge Indiaram gu Bollywood actor Aamir Khan benai Vishnu Vishal tat nrui chilak ti ze bambe ge ze Fire and Rescue Departmentme ne nzenai nduikeu hezie mengeu dam mai gene penai je hedui naibe bam gene nguambia pa gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Mahur gene Manipur Tamenglong tat rabe gari mpuiki kedibe kilometer 60 National Highway ze teleu chu de lei ze kacheu de lei. Zaine gari mpuiki teleu ra hangge construction project ze Construction Firm Anusha Project Pvt Ltd me dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Mahur Tamenglong gari mpuiki National Highway kilometer 60 ze tettibe henaikum hebaikeu ge teleu chu di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine pekeu tingkeu 24 lungge ze teleu luai ra kau lei ze sa lei. Zai Sushil Kumar Srivastava, the firm senior project manager ne sa ze project ze package kechum hangge tei nzi gai de lei ze kacheu de lei. Zaine project package kechum hangge tei nzi gaibe ge ze package kat ge kilometer 20 20 tei nzi gai de lei ze sa lei. Aigene namai nduikeu hezie seruk sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.